Takulandirani pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni pano pa Lahiri KTV tapangani like, share komanso subscribe osasira panjira video yathuyo onani mpaka kumapeto. Ine ndinayimvera dzulo ya Boni Kalindo leronso ine ndakumveseresani nati ayanko pachamanena kuti mphini yobwereza ndi imene imawala. Ifeyo chimene tangotolamo mu audio mwaumo choti ifeyo tingachizukute ndi nkhani ya chimanga. Kodi anko mmene anthu amadya chiteze m'Malawi muno chimanga anthu anali ali nacho? Akantremani pena pake zimene kamba zokuti ukamatumidwa kuti uyankhule ukaphulira mwamveti sumaona kuti izi zindipsanazo president alangize awa Boni Kalindo akamatusa maudi yomwe akaena akatuma azoona kuti izi zindionekana topanda nzeru zina zimene kamba zijandisa nzeru ndithu koma zachimanga chakana kuti izi zachimangazi ine izi sindizikamba mwamva Kantremani chifukwa kumalawi kunoko tikatinene kumalawi kunoko chaka cha 2025 kumalawi kuna tusana akolole madera mbiri mwamva Kantremani ngati kuna akolole mwina ndi Central Region uku kumene anthu amasunga chimanga tinavyala katatu ifeyo katatu anthu Akantremani sana akolole ndiyene kudabwa zokuti chimanga chikutuluka pano kumalawi kunoti chimanga kunalibe anine chimanga chotuluka pano kuchidabwa kuti chimanga chimene chinali kuti anko chikhoza kukhala kuti ino chinali kuti sopano ineyo ndikufunsa ininso ninuyo fo malawi kuno kuti kuti chimanga chinaliko simodzi pano anthu akumakadya chitezi kumachinga komanso ne Akantremani ndifuna ndikuwuzeni kumalawi kuno ngati sitisamala malawi ndi dziko loyipa kwambiri anthu amene tili muno ndife anthu oyipa kwambiri bwanjiso Akantremani ndi dziko la anthu osakondana chifukwa kuna kuli konse chakudya chimakhala priority mwamva Akantremani iniyo simungamasunge chakudya kuti mupangire business kuti anzanu ena ake afe ndi njala pamene anzanu akudya chitezi mwamva Akantremani ndiyene ndikudabwa pano kuti anthu akumakamba kuti ayiye aboma simukuwagula anthu chimanga waye nawo foma njala yako mayako noti sinayambe lero onthayo kololo imene anthu imene amakolola muchaka chita mujamo mmalichi mu April chimanga inapa kukwera nthaka yomwe ija amakula ma 60 kumapita uko kena ku 70 mwamva Akantremani 100 ndiye chimanga ichichi chikunenedwa pano pachi kuti anthu amakasika kuli Longwe kuti aboma safuna kuti gula chimanga chimanga imene chachokera kuti ndifuna kufunsa na Akantremani simati mphini yobwereza ndei mawala ndifuna kufunsa kuti chimanga chachokera kuti chifukwa dziko munomo zikakhala zimene zozo siziwana APM ujayo akumavutika kumayimba foni uku atapaka dikiraso kuti kumayi kuno kuli hanga ola ndamene matundu ya kudabwa pano kuti ndi malole awawa anali kuti yoti president ya Manama kuti apoonekana ngati kuti APM uja amanama pamene boma laka lero lopitalo limabisa dala zimene zijali ndetsinaone ni usogoleri kuti munthu chifukwa Akantremani munthu kwamanse kuti uyu ndi msogoleri maka kuti iniyo muli ndi confidence mwa iyewe mwamva Akantremani muli ndi chikhulupiriro ndinaka musati niyo ndinu afumu mwamva Akantremani ndiyo ndakudalirani kuti mwani usogoleri ndiye ndikudabwa kuti muchoneti chimanga chimene chitolola apolitikali akamumudi kuti Western Region kumwera anthu anakolola chimanga yanifunira Akantremani kufunsa kumwera anthu anakolola chimanga Western Region anthu anakolola chimanga sadakolole kumachinga kujawana nako chikweza anthu akumadya chitezi koma chimanga chusije Central Region ndiye malole jakundonezana pano ndi kuti waye nawo waye nawo ine funso tu Akantremani ndifuna ndifunse waye nawo ife ndikambizana Akantremani tikamatusa maudiowa pena pake kumapanga edit kuti zimene ndituma anthu akuti yankhule chabuno andipasa ndalama ineyo ngati sindiyankhula kapena mwina kuti chimanga changa nane chili momo mwina chili nane momo koma umaona kuti indipsanawo manje kumangosiya iyi sakana ikamba zinakamanzira ndizanzeru ndithu kuti yamuchipani mwena anathukamirana anakhapino yatazaga ndimusema pasi ma 10,000 ndizanzeru koma izi sachimangazi sakanatchula sanakanena chifukwa umaikwa kuchecha kumati akaona panopa kuti indi sipano malolewa anthu kuchita kumacha akumaziza kweni fara chimanga chimene chinali kuti ndayose ndiye kuita kumana kuti bwanji simukagula anthu wa chimanga lero APM kuti mwana pakagula chimanga kudzambia kuchensiko mwa munalibe muchimanga munalibe chiyari chimala muno chimanga chinalipo sipazo APM wakumaononga mayunisi kumaipira kukucheni kuzambia kumaipira zu president zake kumapanga negositi mwapakati oneneyo how can I bother Akantremani neyo mwana kuti ndigule chimanga
konkuno kunchewu nene zikagula chimanga ineyo kuti kudeza transport zinazotero chimanga chili kunchewu koma mavakantima koma ziko muno chimanga munalibe ndimene kama kuti dziko linoli muli anthu oyipa kwambiri osakondana amatikonda machina kutali uko kutitumizira aujeni mpunga chani ulomaiko ena akewa akantima koma muno sitikondana sitikondana anineyo apapa ineyo akantiremani ndikanakhala okondwa abo amakana kuti chimanga chimene sitichigulayi komanso chisatulukenso mziko muno mavakandirema tsopano kuti anthu atengere phunziro kapena kuti chimanga chinsi tichigula komanso tikupemphaso MRA kandi ya polisi mukhala maboda munsemumu chisatuluke mavakandirema kuti amene amafuna kuphanzawo afe ndiwo bizinesi awo ite ofuna kuphanzaje afe ndiyeyo ulilike muna matikeni muna kuti chimanga chinali msiko mwamuno ndiri kamati usogolera chifukwa usogolera ndi anthu akati amene mukamase kuti ndini ufumu ufumuwo ufuna muzalamulire anthu ndiye ndifuna ndifuta pakuti kumene zona achakwera ndiri kumadzoti kusenthu lijino kuli chimanga chochuluka chonchicha kumalolera anthu kwina kwaye kumadya chitezi ndikuzani iwo aja osapakatikira kuti awena anse amene wasunga chimanga tithana naye atuluse koma iwo anangoti inawusa kuti amalima nawuso chawo chilimomo olopoti kalindo iso mwina nayeso amalima mwinaso chifukwa mwina kuyankhula lero mwina chake chilimomo chifakati makati kuti uyu amati ndi unje lili wamphawi pale ine maudi yake sinemamveratu munasiya baja akatiremani awe anatha ine akatiremani maudi awo sinemamvera chifukwa teja mukumbukira tikuyandikira masankho amene kuti hayi APM wagulisa penalty mavakatirema ati anakasankha akabambe mavakatirema ndine ndikudabwa zokuti akoma akatiremani ife chambe kuti ife sitimagulisa malonda amene sanaendepo pansi kudakuoneka lero ndi ifeyo lolo ndife azona chimene wife alolo wamboma wathu analo wamboma malonda akusiyana malonda amene amagulisiro mu 2025 amene apaka profit ndifeyo ndiye uyu ndiye utidetedi ine maudi awa sinimamvera saleloli inenso ndiye ndi asiye nimamvera uyu anathatu mapakatirema ndiye bweraso khuda atu muntenge mere chirima akanabakulamene ndiye joka ndiye zitiso zimene ivi tachita kusa kuti ayaponi kalino zimayi akulira kuti APM akantenge zimayi alipasiwa zone zimayi sopano cholinga chinali choti chani zimayi akampasa kuti ndiye APM kuti ndinakumenyera ndi nkhondo ndine amene nanena ndiye mutiganizire kena kachi nde APM anangoti fosek akatema ifanira kuti ndiyo ndine maudi yanu tikatulusa amadula chifefe sinjizobiri zochita ife olomunda timalowa ife olonkhwani timachola tidapala ndithu kuvala bwino timalowa munda kuchola nkhwani pamene ena wasangachole nkhwani ife likozakhala mwezi osatulisa udipo ifani ndizochita koma anthu aziyifunabe koma ife likoza osatulusa ndizochita pamene nawa ndi ntchito akwana meza kuti iwo akuti amagulira amphawi koma iwo wadila kuti iwo amabera amphawi koma imene isayankha atulusa maudi awiri siku limodzi iyo yankhulira amphawi naye anthu amadya chitezechi kuti kumazona iniyo kusenta region kumakulira chimanga chambiri zona iniyo mukubisa chimanga chifukwa iwo amakhala ndi information mukubisa chimanga anthu azifa ndi njala kumalawi kunoko inu mulipo samayankhula ndiye lero akuyankhula zizukuza za chimanga zachani sana ine akandiremani kutero samayenera kutero kuti ine sinimamvera ma predictions awawa sandakwira ngati anabeta awa anangobesa tinawina ndife chifukwa ife akandirema ndineza kuti APM mkulu kuti amoyo akutenga boma afunazo ndi anthu andi anamenya kamodzi nkamodzi nakapasa kuti palibe ponso za rirani tinanena amenya kamodzi nkamodzi you don't have money have people you better have people ndiye ndiye mwanali ndi anthu wana amfotera koma wamakamba zabiri kabambe chani ndakatire muna tirekele pompa kuyankha ayankhe kuti so tibwenayo ina ayankhe mambakatire asakambe za chimanga siko muno chimanga munali ayankha sangayilephere tosa ayankha kuti chimanga kunalibe kama dziko muno musibanyo wirone APM wakapanga negotiate ku Zambia kuma unonga mayunisi ndimene kapita dziko lino